Apa kamponga? Anu, Kampung Biru. Gallang Rapa. Oh, sanggenna injo Palanga Gallang Rapa, areng anu kamponga di? Kampung Beru. Iya, Ballangang injo, Batu Lapis. Batu Lapis irate injo.